и чилин винел къекъвенвай виридалайни хийирлу инсан тир Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин уьмуьрдикай куьрелди. الحمد لله، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، أما بعد. Аллагьдиз гьамд хьуй, чун Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин умметдикай авунвай, чакай мусурманар авур. Аллагь Таалади Къуръанда лагьанва: محمد رسول الله. Мугьаммад Аллагь Тааладин элчи я ракъурнавай. Лугьузва Аллагь Таалади: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Эй пайгъамбар, гьакъикъатда чна вун шагьид яз, шад хабар гузвай ва хабардарлух гузвай расул яз ракъурнава. Ва Аллагь Тааладин изиндалди, Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузвай нурлу чирагъ яз. И нур, чирагъ тир Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдикай чаз чир хьана кӀанзава. Ам гьим ятӀа чидани? Амма Аллагь Таалади адакай икӀ лагьанвай кас я: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Гьакъикъатда Аллагьдин Расулда гуьзел чешне ава а мусурманриз, Аллагь Тааладик ва эхиримжи йикъак иман гъана, уьмуьд кутуна ва Аллагь Таала пара рикӀел гъизвай мусурманриз. Ам а кас я, Аллагь Таалади адакай икӀ лагьанва: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Я Мугьаммад, ви Раббидал кьин хьуй, абурукай муъминар жедай туш, та абурун гьар са кӀвалахдал вун къарар кьатӀдай къази, судья кьадалди, яни вуна гваз атанвай шариатда, ви суннада фидалди. Ам а кас я, вуна келима шагьада лагьай вахтунда: أشهد أن لا إله إلا الله, за шагьидвалзава авач лагьана Аллагьдилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь. Мусурман жедай туш та вуна лугьудалди: وأشهد أن محمدا رسول الله, ва мадни за шагьидвалзава Мугьаммад Аллагь Тааладин элчи я. Яни вуна Аллагь Тааладиз ибадат ийизва Мугьаммад صلى الله عليه وسلم гваз атанвай шариатдал. Маса рекьера Аллагь Таалади кьабулдач лагьанва. Ам виридалайни хийирлу инсан я. Ам пайгъамбаррин эхиримжи хатам пайгъамбар я. Аллагь Таалади ам чаз ракъурунин себеб дуьньядаллай ширк гунагь арадай акъудун я. ГьикӀ Аллагь Таалади гьадалай вилик галай пайгъамбарар ракъурнайтӀа. Аллагь Таалади лагьанва: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Лагь абуруз, эгер квез Аллагь Таала пара кӀанзаватӀа, зи гуьгъуьна шей. Гьа икӀ хьайитӀа, Аллагь Тааладиз куьн пара кӀан жеда ва куь гунагьрилай гъил къачуда. Адан тӀвар Мугьаммад я, صلى الله عليه وسلم, Абдуллагьан хва, амани Абдулмутталибан хва, амани Гьашима, Гьашимни Къурайшдикай, Къурайш Аднанан сихилдикай, Аднан Ибрагьим пайгъамбардин сихилдикай, ва гьакӀа Адам пайгъамбардал кьван. Амма иснайнидин юкъуз Меккада дуьньядиз атанва, 571 лагьай йисуз. Йеменда Абрагьа филер гваз атана Каъба чукӀуриз кӀан хьана, Аллагь Таалади гьелекна рахкурай йисуз тир. Тарихчийри лугьузва, ам, صلى الله عليه وسلم, дидедин руфуна аваз, дуьньядал татанваз буба дуьньядилай фейиди я. Ахпа дидеди ам нек гудай Гьалима лугьудай дишегьлидив гана. Ва гьакӀани Сувайба лугьудай дишегьлиди нек ганвайди я. Адан некедин стхаярни вахар Гьамза, Абдуллагь, Абу Суфьян, Аниса ва Шайма я. Кьве йисуз нек гана, пуд ва кьуд лагьай йисуз къагъана дидедив вахъ хьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 6 йис хьайила дидедиз вичин касдин сурал зияратиз кӀан хьана Мединада. Анагни яргъал рехъ я. Гьана хкведайла, дуьньядилай фена дидени. Гьа икӀ етим хьана Расулуллагь صلى الله عليه وسلم. Ахпа адан къайгъуда адан чӀехи буба тир Абдулмутталиб акъвазна. Ахпа гьамни дуьньядилай фена Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم 8 йис хьайила. Идалай кьулухъ адан къайгъуда ва гьам хуьз адан ими тир Абу Талиб акъвазна. Та Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 50 йис жедалди. Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم 12 йис хьайила, имиди вичихъ галаз тижаратдиз Шамдиз тухванай. Гьа рекье Басрадив агакьайла, хашпарайрин алим тир са рагьиб патав агатна, икӀ лагьана: Има Аллагь Таалади алемриз рагьмет яз ракъурнавай элчи, пайгъамбар я лагьана. Ваз гьинай чир хьана лагьайла, ада лагьана: Заз куьн яргъалай къведайла, акуна хьи, тарари ва къванари адаз салам гузвай. Ва а къванери, тарари анжах пайгъамбардиз гузвайди салам. Ахпа лагьана: им душманрикай хуьх. Тухумир им Шам галай патахъ. Римлянри, ягьудри адаз зиян гудайди лагьана. Ва Абу ТӀалибаз кичӀе хьана, бязи гадайрихъ галаз Меккадиз рахкурна, вич фена. Гьа икӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Меккада чӀехи хьана. Хиперни хуьдай тир пулуник. 20 йис хьайила, дяведани иштирак авунай, Меккада хьай. Амма Меккада садикь, эмин са инсан яз машгьур тир. ГьакӀ тирвиляй Хадижади, Аллагь адалай рази хьурай, ам тажир яз Шамдиз ракъурнай, вичин мал-девлетдал эмин авуна. Хтайла, галай инсанри Хадижадиз адан эминвал, адан михьивиликай, паквиликай хабар гайила, кӀан хьана, гьам вичин уьмуьрдин юлдаш хьана. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичин 25 йис яз гьам къачунай, вичелай чӀехи ятӀани. Риваятрай атанва, Хадижадин 40 йис тир лугьуда. Ва Аллагь Таалади абуруз ругуд аял ганай: Къасим, Зейнаб, Рукъайя, Умму Кулсум, ФатӀима ва Абдуллагь. Гадаяр Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم, пуд гадани гъвечӀи заманда дуьньядилай фенай. Рушар чӀехи хьана, вири гъуьлуьз ганай. Исламдилай вилик Рукъайяни Умму Кулсум кьве стхадиз ганвай тир ва Зейнабни Абул-Асаз. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз куьч хьайи вахтунда ФатӀимани Алидиз гайи тир, вичин имидин гададиз. Аллагь абурулай виридалай рази хьурай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 40 йис хьана, Меккада пайгъамбар я лагьана хабар хьайила, гьадаз зиян гун патал, эзият гун патал Рукъайяни Умму Кулсум рахкурайди. Ва ахпа Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم Усманаз хганай гьабур. Яни эвела сад гана, са тӀимил вахтунлай дуьньядилай фена. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кьвед лагьай руш хганай. Ва гьакӀни Мугьаммад пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم ирид лагьай аялни ава, жария тир Мариядиз хьанвай, Ибрагьим тӀвар ганвай адаз. Гьамни гъвечӀи заманда дуьньядилай фена. Ва гьакӀни адан рушарни дуьньядилай фенвайди жаван яз, са ФатӀимадилай гъейри, гьамни дуьньядилай фена. Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фена 6 варз алатайла. Хтулрикай рахайтӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз муьжуьд хтул хьанва. ФатӀимадиз вад, Гьасан, Гьусейн, Мугьсин, Зейнаб, Умму Кулсум. Ва Зейнаб лугьудай рушазни Умама ва Али, ва Рукъайядизни са аял авай тир, Абдуллагь лугьудай. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин 35 йис хьайила, Мекка агьлиди Каба чукӀурна цӀигелкай кӀватӀ хъийиз кӀан хьайила, гьанал иштирак авуна, чӀулав къван Мугьаммад пайгъамбарди эцигай тир, عليه الصلاة والسلام, вичин мубарак гъилерив кьуна. Ахпа Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم 40 йис хьайила, Аллагь Таалади ам пайгъамбар яз хкягъна ва элчи яз ракъурнай. Сад лагьай аятар атана. Аллагь Таалади Нур дагъда, Гьира магъарада сад лагьай аятар ракъурнай, Жибраил малаик ракъурна. اقرأ باسم ربك الذي خلق. КӀел ая, вун халкь авур ви Раббидин тарцелди. Гьа икӀ сад лагьай сефер Жибраил малаик акурла, кичӀе хьана кӀвализ хъфена, зурзаз хьана. Хадижадини, رضي الله عنها, Варакъа ибн Навфал лугьудай вичин мукьвадан патав тухвана, идаз акурди вуч ятӀа лагьана, хабар яхъ лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди вичиз акурвал, Жибраил малаик атана вичи галаз рахайвал лагьайдалай кьулухъ, Варакъади икӀ лагьана: амма Муса пайгъамбардиз вагьй, яни Аллагьдин патай аятар гъиз агакьарнавай Жибраил малаик я лагьана. Вун Аллагьдин расул я лагьана ракъурнавай. Ахпа икӀ лагьана: а вун Мекка агьлиди акъуддайла, зал чан аламукьнайтӀа, за ваз акӀ куьмекдай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ажайиб хьана хабар кьуна: зи халкьди зун Меккадай акъуддани лагьана. Ада лагьана: гьам вири пайгъамбарар гьакӀ хьанвайди. Ахпа са шумуд йикъарилай Аллагь Таалади и аятар ракъурна. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر. Эй, яргъандик куьлчитни кӀев хьанвайди, къарагъ, хабардарлух це инсанриз, яни Аллагьдин рекьиз эвер ая. Аллагь Таала вине яхъ, ширкдикай яргъал хьана, жамаат ширк гунагьдикай яргъал ая, ва жуван пекер, парталарни михьи ая, ва буьтерикай яргъал хьухь. Идалай кьулухъ Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم эвериз, даъватиз башламишна. Сад лагьай дин кьабулнавай кас Хадижа я, رضي الله عنها, Али, Зейд ибн Гьариса, Абу Бакр ва идалай кьулухъ Усман ибн Аффан, Талгьа ибн Убайдиллагь, Зубайр ибн Аввам ва Саад ибн Аби Ваккъас, رضي الله عنهم. И муьжуьд кас сад лагьай инсанар я дин кьабулнавай. Гьа икӀ ибуру пуд йисуз чинеба Аллагьдин рекьиз эвер гуз хьана. Мусурманар вишелай виниз хьана. Бязи риваятра кьве капӀ фарз авунвай тир а чӀавуз, экуьникни нянихъ ва са Аллагь Тааладиз дуьа ийиз, рикӀел гъиз, мецел гъиз, ибадат ийизвай тир ва Аллагьдин рекьиз, садвилиз, тавгьиддиз эвер гуз хьана. Ахпа са пуд йисалай ихьтин аятар ракъурнай Аллагь سبحانه وتعالىди: وأنذر عشيرتك الأقربين. Жуван мукьва-кьилийриз хабардарлух це, даъват ая, ширкдикай яргъал ая. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Сафа дагъдал акьахна гьарайна: Эй Мекка агьли, эй къурайшар, вири кӀватӀ хьайила, икӀ лагьана: Аллагь Таалади зун ракъурна квез пайгъамбар яз, элчи яз, хабардарлух гузвай. Эгер муьтӀуьгъ тахьайтӀа, жегьеннемда куда, азаб гуда Аллагь Таалади. Ахпа лугьуз хьана: Я Аббас, дин кьабул ая, амал ая, завай куьн къиямат юкъуз къутар жедач. Эй Мугьаммадан эме тир Сафия, дин кьабул ая, амал ая, завай вун къутармиш жедач. Эй ФатӀима, Мугьаммадан руш тир, зи мал-девлетдикай вуч кӀантӀани тӀалаб ая, амма завай вун къиямат юкъуз Аллагь Тааладин азабдикай къутар жедач, эгер вуна дин кьабулна, амал тавуртӀа. Амма адан халкьди эзиятар, зарар гуз хьана. Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم ва адан асгьабийри сабур ийидай тир. Гьа икӀ кьуд лагьай йис я. Эзиятар пара гуз хьайила мусурманриз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Эфиопиядиз куьч хьухь. Усман رضي الله عنه ва адан уьмуьрдин юлдаш тир Рукъайя, яни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин руш, ибур кьиле аваз 14 итимни ва кьуд дишегьли куьч хьанай. Са тӀимил вахтунлай 83 итимни ва 18 дишегьли мад кьвед лагьай сефер куьч хьанай гьаниз. Яни, эгер мусурманри са уьлкведа Аллагь Тааладиз ибадат жезвачтӀа, маса уьлкведиз куьч хьана кӀанзавайди я. Аллагь Тааладин чил гегьенш я, инал ибадат жезвачтӀа, анал ая. Къиямат юкъуз уьзуьр авай туш гьа. Идалай кьулухъ Мугьаммад пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم ва адан асгьабийриз эзиятар лап пара хьанай. Ругуд лагьай йисуз Умар ибн Хаттаба ва Гьамзади дин кьабулнай. Еке дестек хьайиди гьабурукай, رضي الله عنهما. 10 лагьай йисуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз куьмек гузвай уьмуьрдин юлдаш тир Хадижа رضي الله عنها ва ими тир Абу ТӀалиб дуьньядилай фена. Идалай кьулухъ Аллагь سبحانه وتعالىди вичин Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Исра ва Мираждиз тухванай. Меккадай Ярусалимдиз ва анайни цаварал Мираж хьанай. Ва Аллагь Таалади умметдиз вад капӀ вад вахтунда авун фарз авунай. Ва идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Савда, Замъан руш вичин уьмуьрдин юлдаш яз къачунай. Ва муькуь юлдашар, яни муъминрин дидеяр, Мединадиз хъфейлай кьулухъ къачур тир: Аиша, Гьафса, Зайнаб, Хузаймадин руш тир Гьинд, Умму Салама, ахпа Зайнаб, Жагьшан руш, ахпа Гьарисан руш Жувайрия, ахпа Абу Суфьянан руш тир Рамла, Умму Гьабиба, ахпа адалай кьулухъ Гьуяйян руш тир Сафия ва Маймунат. И 11 ибур я Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم уьмуьрдин юлдашар тир муъминрин дидеяр. Ва амма Марияни Райгьана жарияяр тир, муъминрин дидейрикай туш. Гьа икӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин дин, даъват кьабул тийиз, эзиятар гуз хьайила, ТӀаифдиз акъатна фенай. Са вад-ругуд юкьван гьана хьана, гьанани халкьди дин кьабулначир, къван гана акъуднай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди и кар пара залан хьана. Аллагь Таалади малаик ракъурна икӀ лагьана: Я Мугьаммад, ваз лугьузва хьи, дагъларин чӀехи малаикди лугьузва, ваз кӀан хьайитӀа, а кьве дагъ чин-чиниз яна, а ваз эзият ганвай ТӀаифда авай халкь телефдани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: Ваъ, за умуд ийизва, гьабурун балайри са Аллагь Тааладиз ибадат ийизвай, ширк тийизвай инсанар дуьньядиз къведа лагьана. Мекке агьлиди дин кьабул тийиз хьайила, гьар сефер гьаждиз Кябедал къерехдай инсанар къведай тир, Мединадай къведай тир. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьабурив агатиз диндиз эвердай тир. Ва абуруни жаваб гана, дин кьабулна, куьмекда лагьана гаф ганай. Ва адалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьабурухъ галаз Мусъаб ибн Умайр лугьудай жаван, дин чирдай муаллим яз Мединадиз ракъурнай. Ва адани Мединада фена, гьабуруз Къуръан кӀелиз, дин чириз хьана, вири кӀвалера дин туна. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди и шад хабарар агакьайла, асгьабияр тӀимил-тӀимил гьаниз ракъуриз хьана, куьч жез. Ва Абу Бакр Сиддикьазни رضي الله عنه, гьаниз куьч жез кӀан хьайила, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: гьерекат къачумир, белки Аллагь Таалади зазни ихтияр гуда, зунни хкведа. Гьа гьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Меккада 13 йисуз сабур авуна, даъват авуна, Абу Бакр Сиддикьахъ галаз рекье гьатна гьижретдиз, Мединадиз. Ва Мединадин агьалидини Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сабурсузвилелди гуьзетзавай тир. Хтана агакьайла, хвешила вилик акъатна жамаат вири. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Къуба лугьудай мягьледа амукьна. Гьана сад лагьай мискӀин эцигнай, Къуба мискӀин. Ахпа агъуз Медина галайвал хтана вичин кӀвал ва вичин исятда чаз чизвай машгьур Пайгъамбардин мискӀин тӀвар алай мискӀин эцигнай, صلى الله عليه وسلم. Идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кӀвач мягькем хьана, куьмек хьана, асгьабияр хьана, уьлкве хьана. Гьа гьикӀ сад лагьай ва кьвед лагьай йисуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гъвечӀи-гъвечӀи кьушунар гъазаватдиз иниз-аниз ракъуриз хьана. Ва Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم Абваъ лугьудай гъазаватда иштирак авунай. Ва гьадалай кьулухъ са пуд сефер мадни, ахпа са сефер вич галачиз кьушун ракъурнай. Ва кьвед лагьай йисуз Бадр гъазават хьана. Пуд лагьай йисуз Угьуд гъазават. Гьа гьикӀ са кьве йисан къене 20 гъазават кьван хьана. Идалай кьулухъ Мединадиз куьч хьана вад йис хьайила, Мекке агьлиди вичин вири авай кьушунар кӀватӀна, и месэладал нукьта эцигда лагьана атана, Хандакь гъазават хьана. Амани хьанач. Аллагь Таалади гъалибвал Мугьаммад пайгъамбардиз гудай тир гьар сефер, صلى الله عليه وسلم. Ва идалай кьулухъ са муьжуьд-кӀуьд гъазават мадни хьанай. Ва ирид лагьай йисуз ирид къеле авай Хайбар къахчунай ягьудийрин. Ахпа идалай кьулухъ мад са 20 сефер кьван гъазаватар хьана. Гагь Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вич физ, гагь вичи ракъуриз. Гьа гьикӀ муьжуьд йис хьана. Муьжуьд лагьай йисуз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди 10 агъзур асгьаби гваз фена Мекке къахчунай. Адалай кьулухъ Гьунайн гъазават, адалай кьулухъ Таиф ва мад элкъвена Мединадиз хтана. Ахпа идалай кьулухъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди иштирак авунвай эхиримжи ва виридалай чӀехи гъазават тир Табук гъазават хьана. Фин-хтун са варз тир, 700 километрдилай пара яргъа авай. Ахпа идалай кьулухъ са вад сефер мад кьушунар ракъурна Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم иниз-аниз. Ахпа идалай кьулухъ Арабистан вири диндиз атана, эмин-аманлух ва секин хьайила, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди Абу Бакр Сиддикь رضي الله عنه кьиле аваз инсанар гьаждал ракъурнай Меккадиз. Ва къведай йисуз, 10 лагьай йисуз Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вични фенай. Сад лагьай ва гьам эхиримжи гьаж тир. 100 агъзур кьван асгьаби галай тир гьа чӀавуз. Ахпа гьана хтайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди эхиримжи кьушун ракъурнай. Зейдан хва тир Усама кьиле аваз. Кьушундиз Мединадай акъатиз кӀанзавай хабарар атана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم начагъ хьанва лагьана. Фенач абур, гьанал акъвазна абур. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гьар йисуз Рамазандиз эхиримжи 10 юкъуз мискӀиндай акъат тийиз, иътикаф ийиз, ибадат ийидай тир. Амма и йисуз 20 юкъуз амукьнай мискӀинда. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз куьч хьана, гьижрет авуна, 11 лагьай йисан Сафар вацран кьиляй Угьуд дагъдин патав гвай сурарал зиярат авуна, салам гана гьабуруз, Аллагьдивай хийир, рагьмет тӀалабна, ахпа хтана, Бакъиъ сурарал зиярат авуна, вичин мискӀиндиз хтана, минбардал ацукьна, асгьабриз икӀ лагьана: Мугьаммад пайгъамбардиз ганвай صلى الله عليه وسلم яд авай еке вир авайди, икӀ лагьана: зун гьа вирин патав ацукьна куьн гуьзетда. Ва за къияматдин юкъуз шагьидвал ийида квел. Ахпа лагьана: валлагьи, заз куьн ширк гунагьдиз аватиз кичӀе туш, амма заз квекай кичӀезвайди куьне и дуьньядин кӀвалахрал сада садалай алудиз. Гьа и 11 лагьай йисан Сафар вацран эхирдай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаназадал фенвай тир, гьана хкведайла кьил тар хьана. Кьилел алай чалмадал гъил эцигайлани чимел гьиссдайвал. Гьа гьикӀ кьил тариз 11 югъ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къвез мискӀинда имамвал ийиз, Аллагь Тааладиз ибадат ийиз хьана. Ахпа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ са гьафте амаз икӀ лугьуз хьана: пака зун гьина ава, пака зун гьина ава? А чӀавуз адаз кӀуьд юлдаш авай тир, гьар йифиз сана амукьзавай тир. Адаз кӀанзавай Абу Бакр Сиддикьан руш тир Аишадин رضي الله عنها кӀвале амукьиз. Адан юлдашар гъавурда акьунва, лагьана хьи, чна чи гьакъинлай гъил къачузва. Ваз кӀандайвал, гьина амукьиз кӀанзаватӀа гьана амукь ая. Ва абуру ам тухвана Аишадин кӀвале тунай. Ва Аишадини رضي الله عنها Къулгьу, Фалакь, Нас сура кӀелиз, уф гуз, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин вичин гъил вичелай алтадиз рукья ийиз хьана, Аллагь Тааладиз дуьаяр ийиз, шифа гурай лугьуз. Имам Бухариди риваят ийизва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ вад югъ амаз, беден тӀазваз, вич вичелай фена. Ахпа вич вичел хтайла, вичин бедендал яд илиж лагьана. Абурун са ирид къапан авай яд илижайла, кьезил хьана, къарагъна. МискӀиндиз атана, хутӀба авуна икӀ лагьана асгьабийриз: Аллагь Тааладин лянет ягьудрин ва хашпарайрин винел хьуй. Са риваятда Аллагьди абур кьирай. Абурун арада идалай вилик са салигь инсан, пайгъамбар дуьньядилай фейила, мискӀин кьазвай, яни сурун патав фена бина эцигна гьанал ибадат ийизвай тир. Ахпа икӀ лагьана Аллагь Тааладиз дуьа авуна: اللهم لا تجعل قبري وثنا يعبد. Я Аллагь, зи сур валай гъейри ибадат ийизвай илагьдиз элкъуьрмир. Ахпа икӀ лагьана: Аллагь Таалади са инсандиз ихтияр ганва и дуьнья кьадай ва яки ахират кьадай. Ва адани ахират кьуна. И гафар ван атайла, Абу Бакр Сиддикь дериндай шехьна, гъавурда кьуна хьи, яни Аллагь Таалади Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьи мукьвара къахчудайди. Ва идалай кьулухъ асгьабийриз лагьана, вичиз виридалай пара кӀанзавайди Абу Бакр Сиддикь тирди, رضي الله عنه. Яни им ишара я хьи, вич дуьньядилай фейитӀа, имам чӀехиди уьлкведин Абу Бакр хьурай лагьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ кьуд югъ амаз вичин веси тарх гана. Няни капӀ авуна, Айша капӀуниз кьунач. Айшадиз رضي الله عنها лагьана: вач фена лагь жуван бубадиз, имамвал авурай мискӀинда. Айшади лугьудай: يا رسول الله, адавай имамвал жедай туш, Къуръан кӀелдайла, кьулухъ галайбуруз шехьиз ван къведай туш. رسول الله صلى الله عليه وسلم лугьудай: вач фена лагь Абу Бакр Сиддикьаз, имамвал авурай. Ва Абу Бакр Сиддикьа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم амаз имамвал ийиз хьана. Дуьньядилай физ пуд югъ амаз ихьтин гаф лагьана Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: гьар са инсанди дуьньядилай фидайла Аллагь Тааладикай хъсан фикир авурай гьа, яни Аллагь Таалади гъил къачудайди лагьана, рагьметдик умуд галаз. Дуьньядилай физ кьве югъ амаз Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди кьезил гьиссна. Кьве сагьабади къванерикай кьуна, мискӀиндин къенез гъана. МискӀиндин къенез гъидайла, Абу Бакр Сиддикь имам тир. И патахъай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къвез акурла, Абу Бакр Сиддикьаз кьулухъ жергедиз хъфиз кӀан хьана. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди гъилив ишара авуна лагьана хьи, акъваз жуван чкадал. Ва абуру Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم тухвана гьадан патавай эцигнай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди ацукьна имамвализ, الله أكبر лагьайла, Абу Бакр Сиддикьа ван хкажна, виридаз ван къведайвал الله أكبر лугьуз. Эхиримжи югъ. Абу Бакр Сиддикь имам яз, асгьабийри мискӀинда экуьнин капӀ ийидайла, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди пенжердай кьил туна мискӀиндин къенез килигна, чин шад яз хъуьрена. Асгьабийриз и кӀвалах акурла, са тӀимил амай тир капӀунилай алатиз хвеши хьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къарагъ хъувунвай хьиз хьана. Ахпа рагъ цавуз хкаж хьайила, вичин юлдашриз, аялриз, хтулриз эверна, веси тар ганай. Руш тир ФатӀимадин, Аллагь адалай рази хьурай, япал са шей лагьана ва ФатӀима шехьнай. Ахпа мад япал са шей лагьана, ФатӀима хъуьренай. Адаз лагьанвай гаф: зун дуьньядилай фида лагьай чӀал я. Ва вич дуьньядилай фейила кьулухъ сад лагьай вичин патав хквезвайди вичин хизандикай ФатӀима я лагьайла, ФатӀима хъуьренай. Ва хтулар тир Гьасан ва Гьусейназ темен гана ва абуруз хъсанвал ая лагьана весият авунай. Имам Бухариди риваят ийизва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай физ са тӀимил вахт амаз мад икӀ лагьана: Аллагь Тааладин лянет хашпарайрин ва ягьудрин винел хьуй. Чпин арада са пайгъамбар дуьньядилай фейила, гьанал физ ибадат ийиз бина эцигна, мискӀинар туькӀуьрнавай. Ва къадагъа авуна чазни гьакӀ авун. Ахпа са шумуд сефер текрарна икӀ лагьана: الصلاة، الصلاة, капӀ, капӀ, ва лукӀариз хъсанвал ая. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдиз лап дериндай эзият физвай тир. Гъил яд авай къапуна тваз чина эвягъиз лугьудай: لا إله إلا الله. Гьакъикъатда кьиникьдиз эзиятдин талар ава. Гьи чӀавуз Аишадин رضي الله عنها стха тир Абдурагьман атана гъиле сивак аваз. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم идан гъиле авай сивакдиз килигайла, Аишади رضي الله عنها лагьана: вав сивак я гудани? Ишара авуна ун лагьана. Ва Аишади رضي الله عنها гьам чӀакъвана сарар михь жедайвал гьазур авуна йигана ва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьам сарар михь. Гьа гьикӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аишадин къужахда аваз, кьил Аишадин رضي الله عنها инал алай тир. Вилер кӀвалин къавуз килигна, гъил ва яки тӀуб ишара авуна цавуз икӀ лагьана: مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر لي وارحمني وألحقني بالرفيق الأعلى، اللهم الرفيق الأعلى. Дуьа ийизва, лугьузва: Я Аллагь, залай гъил къачу, заз регьим ая. Вуна ви няметдик кутунвай пайгъамбарар, сиддикьар, шагьидар, салигьар тир, вине дережа авай дустар, юлдашрин патав хутах зун лагьана дуьа авуна. Гьа гьикӀ лагьана дуьа авуна, Аллагь Таалади виридалайни хийирлу инсан тир, пайгъамбаррин имам тир Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم руьгь къахчуна. إنا لله وإنا إليه راجعون. Анас ибн Малика лугьузва رضي الله عنه: виридалай нур, экв аватай югъ, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Мединадиз хтай югъ тир, ва виридалайни мичӀи югъ, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фей югъ тир. Асгьабияр шехьиз хьана, ва гьатта Умар ибн Хаттаб رضي الله عنه лугьузвай тир: дуьньядилай фенвай туш ам. Та Абу Бакр Сиддикь атана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин кьилиз темен гана, ахпа мискӀиндиз атана, минбардал акъатна лагьана: ни Мугьаммадаз ибадат ийизватӀа, Мугьаммад дуьньядилай фенва, Мугьаммад кьенва, ни Аллагь Тааладиз ибадат ийизватӀа, ам эбеди я, рекьизвай туш. Ахпа идалай кьулухъ вирида чир хьана хьи, Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم кьенвайди. 633 лагьай йис, гьижридал 11 лагьай йис тир, 12 лагьай Рабиуль-авваль вацран югъ. Идалай кьулухъ асгьабияр десте-десте къвез кӀвализ жаназа ийиз хъфена. Ва ахпа ам пекер хтун тавуна, чуьхвена, гьа кӀвалин къене сур эгъуьнна кутунай. Вучиз лагьайтӀа пайгъамбарар гьинал дуьньядилай фенватӀа, гьанал жезвайди ада сур. Ва гьакӀни ада сур кӀвале хьунин себеб инсанар фитнедиз ават тавун патал, гьада сурукай гьанал физ дуьаяр ийизвай, гьанал физ гьадавай тӀалабунар ийидай, Аллагь Тааладилай гъейри ибадат ийизвай бут тахьун патал, Аишади лагьайвал رضي الله عنها. Има алемриз ракъурнавай рагьмет тир Мугьаммад пайгъамбар я صلى الله عليه وسلم. Ва гьамд хьуй Аллагь Тааладиз, чун гьадан умметдикай авуна, мусурманар авунвай. Ва адан умметни виридалайни хийирлу уммет я. Эгер хъсан кӀвалахриз эвериз, пис кӀвалахрикай яргъал ийиз хьайитӀа, Аллагьди чун илим къачуна, амал ийидай, гьадан суннадай фидай муъминрикай авурай. Амин. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.